Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onárar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Añárar báiyain bóinain fottí zone kúliyóre saibá. Hotágin ki gom lagede hotá náki hóraf lagede hotá? Yiántu uggúa murubbi Saudi Arabottu hotá hoór, goto haliya lóti. Goto haliya añáre adde Abul Kasim báiyoré añáráre kessú nosiyót goijjé. Añáráre gail douk, añáráre bura bála houk, añáráre nosiyót goijjé. Aññí yíanoré epsais goijjí, aññí sobut goijjí. Aññí murubbi íballa aññí dua goijjí. Añáráre hoói faribó de tálla, fuain hísafe, nizor koum hísafe añáráre hoiyé de. Tóile aziya añár bidiyo yían fúni, murubbi íbar hotá yían fúni, murubbi íbar bois kilibore sibi dóri, hotáre sibi dóriyóre, íbare kessú etek goijjé uggúa báiye, Ruáingga báiye. Tóile mari féli, haçi féli, mari moriyóre, ze niki táke taré sobut goijjum. Yíanor mazé aññí yó sobut goijjí, eén hoiyóre ekkán giya goijjé. Yíanor mazé aññí 100 100 sobut goijjum. Arkanor mazé Mogóre, Bormare mariyóre, ze Ruáingga thikibó, Ruáingga íbare aññí théngottú lóti suma di di, uor mikká uçíyum, uor mikkáttú lóti suma di di, nisor mikká théngor fua foijjonto lamiyum. Iín óiye de añára Ruáingga koumor taarif ókkol. Étolla. Te étolla hoóidde murubbi báiye aziya yíanor íbar juab ki diyé de, añára onára fottí ekzone fúniyum. Yar baade zaiyóre kessú hotá hoiyum diri. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain bóinain, imandar, mumin, mujahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loi onárar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat ottú awaz ottú honó kam bec hom faile jomi Arkanor báiyain bóinain, mumin, mujahid maf gorí diba buli acá gorá zar. Uggúa manúic asé, kilip gán dóriyóre hotá hoó zar, 6 minit 10 sekend ekkán, 6 minit 20 sekend ekkán. Duiyán kilip lamaiyé manúic óiye, e manúic óiye añáre thík goríyóre de asé hotá gán hoiyé. Te ki buli hoilé hondilla salak manúic só, taráre tará mariyóre hodó mori zaiyóre hodó moiyóre zibá uçé híbare de asé, híbe hókumot goríbo, híbare añára sapot goijjum, hodó keén salak manúic só, hodó Muhammod Shakir báiye de asé, hé añáre sapot gorér. Héen hoi hodá hon de asé, beçali gorér de, de hátara ber bejja goi eriya. Ibá óilde dhoóñr ber bejja, ibá óilde de asé Mog bagir dalalu, Bormar gobormentor dalalu. Ze 20 sekend, 6 minit 20 sekend ekkán kilip lamaiyé, ar 6 minit 10 minit ekkán, 10 sekend ekkán asé, kilip lamaiyé, e manúic ber bejja, ibá óilde ber bejja hoçá, ibá óilde Mog bagir dalal, baade Bormar gobormentor dalalu. Tui hoódde, hoódde eén salak manúic mariyóre mori zaitó, hoódde mori zaitó hoór. Hoódde añára ducmon dhoóñr. Tóu ducmon dhoóñr óile Mog bagi Arkane di dár goi kiyá? Militeri de asé dár goi kiyá? Arkanor mazé Azrail asé de yían tui hoi no faros? Arkanor mazé Allah tabaraka wa taala Azrail alaihissalatu wassalamore nazil goijjé de tui hoi no faros? E ber bejja hoçá. Ber bejja hoçá, tui ki zanos de, ki buzos de, añáre training di, tui training diyóre ki baf háisos de né? 45 bosór koumor uñte fore gun mari háiyos. Training dor hoó hoiyóre Bangladecót kiyó training diyos de, goru sudar fua goru suda. Bangladecót kiyó siyasot goijjos de? Bangladec yían tor zaga né? Tor zodi akol zodi thík táke, tor akol zodi fahana no óito, 6 minit 10 sekend, 6 minit 20 sekend hotá lamaiyos de ber bejja hoçá. Tor akol zodi thík óito, tui ere 45 bosór uñte foriyóre de asé kina, Bangladecóre tui asano baza diti né? Nizor koumore mari hótom goitti né? Etókkal hoódde ki RSO refugee marer, RSO refugee marer, RSO de asé 100 bosór fissane giyé, Bormare maribó hoi hoi, Bormare de asé powerful gorí diyé, RSO ye eto boro nuksan goijjé fura koumore, Eto bosór héen hoóila, suddir das, ki nam hoó, munafek. Ehón hoódde RSO mazé hoódde gom uggúa asé RSO, hoódde hóraf uggúa asé RSO. Ín kiyólla hoódde? Hálar Mok terrorist dalal. Ei berboijja hoçé, e foñsa hotá ín kiyólla hoódde? RSO gom uggúa asé, hóraf uggúa asé niki? Suddir berboijja hoçé. ARSA mazé goliyaré, Fozlulla, Suaibba, Jamailla, beggúne hoñsori diyaré, ARSAre 20 bosór fissá giyé goi. Eé? Yar moto ar hodún foñsa gola diyaré dase gom ói zagói, gom ói zagói. Héen hoiyaré dase kina ar hodún foñsa gola di atin 20 bosór fissá giyé goi né? Allaye nosórot ageyó goijjé, ehóno gorér, muúmike goríbo incállah biiznillah. Hok jomator uore, halal jomator uore, hok jomator uore. Amar to hok jomator uore nafakkitto dase. Joti bola bile ratin berber óte dehá zar. Hotá hoiyí di, hoiyí di, héen to miya, miya, fil miya hoói di bóle, í koume to buzí faijjé. Koum honó bana forer. Mariyaré hótom no goillé, tui thík gitá faribi né? Tui thík gitá faribi né? Ehón Mok Bormar terroristor rasta kúli honó diyé dé. E foñsa bolot guru foñsa RSO híne kúli diyé dé. Mok Bormar terroristoré Rohingyar nojuwan ókkol besiyaré, besiyaré hótom gora honó baiyé dé. E foñsa RSO hoódde ítara gora baiyé dé. Mane, 44 right or mazé hok jomatoré hóraf banaité, hóraf banaibolla hone duijjé dé. Uasiliyaré hóraf banaibolla hone duijjé dé. Eé? Dase kina hoó, yare refugee re aijja foijjonto mariyaré dóngco hone gorédde. E foñsa, foñsa, suddir berboijja hoçé híne gorédde. Mane, tóile dase kina hoó, Laldiya mazé fottí din Mok loi jotiyaré ARSAre maitté hone aiccé dé. Berboijja hoçé híne aiccé dé. Tóile zero point mari hone hótom goijjé dé. Ó hálar berboijja hoçé. Íte goijjé, ítara goijjé dé. Mar Mistar Mohibulláre hone maijjé. Mistar Dil Mahamudore hone hótom goijjé. E zeddúkkun mamela gorón asé, 45 bosór óti aijja foijjonto Bangladecor mazé siyasot gorédde híba hon goru sudar fua goru sudar. Bangladecor mazé party gorér hoódde híba hon goru sudar fua goru sudar. Aijjó no buzós, aijjó no zanos, suddir berboijja hoçé hoó zaiya, e hoó zaiya hotá hodún loiyaré beb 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 goródde né. Suddir goru suda, háiyos kúnti, Mok bagir canor tolor hór háibiyaré hoódde Mok bagi dhoóñr fán, í Mok dhoóñr óile zargói giya, Bormar gorment zargói giya, larái kiyá no gorér? Arkanor mazé Azrail dikké, Mok Bormar terroriste Arkanor mazé Azrail dikké, Allaye Azrail nazil gorí diyé. Hoódde añára hoódde keéngorí táikkum, añára hoódde keéngorí dase hókumot goijjum, añáráre añára hoódde mari félailé, suddir berboijja hoçé. Mari no félailé koum íne azadi siné né, íne lidar siné né, ínottú gairot asé né? Gairot táile tui 45 bosór dase Bangladecor fúzottu no uçí fori tái. Fura duniyar amodoni Bangalaré hábai diyós, fura duniyar hátiyar gín Bangalaré hábai diyós. Eto boro golot goijjós, ehóno golot gorór, fottí din golot gorór. Tottúilla golot goríya nafakore, dase kina hoó, dudor mazé sona miyai dibolla kiyólla ati no, dase hoór. Suddir berboijja hoçé bolot goru, Mok Bormar terroristor dalal, RSO dalal foñsa, e foñsa hotá ín kiyólla hoódde? Demagore buzí no sór. 45 bosór zodi kina hoó party goijjé hoódde óile, 45 bosór dase kina hoó, kina hoó, siyasot goijjé hoódde óile, Mok Bormare dase powerful gorí diyé dé hone? Edún nemre hone aní diyé, emma hone aní diyé, beha hone aní diyé, tanacók hone aní diyé, edún tholore dase emma hone aní diyé, edún bangka gáñthi hín hone aní diyé, RSO ye aní diyé dé, tor baf RSO ye aní diyé dé, hálar foñsa bolot goru, suddir berboijja hoçé. E berboijja hoçar héçe ekkán foñsai dé saiya, 6 minit 20 sekend, baade 6 minit 10 sekend. E hotá lamai diya, ite añáre attack gorí diya, goru sudar fua, goru sudaiya, bolot goru ya, sudir bolot ya. Kiyólla dase kina hoó, ikká kissú, ikká kissú sudir munafek. Rohingyar bútore tin kisim, uggwá iman sára beiman, ar uggwá munafek, dui hara théng diyaré dase kina hoó, soltinor mazi kóul óiya, e tui munafek a, dui hara théng diyaré dase soltinor mazi kóul óiya, sudir munafek. Ar uggwá imandar aiththa gorí asé dé. Ílla no goró, ín no buzór. 200 bosór fissá giyé dé íba aró somosá. 200 bosór koumoré fissá ni dé meçir tole diyé dé, edún na Mok Borma terroriste mari hótom gorédde, refugee mazé gunda uçíyaré Bangladecor dase kina hoó bol loiyaré mari hótom gorédde, ín beggín aró somosá gorédde. E fosá ki to héçe nizaito hoór? Tar ham te gorók goi na. Tar ejja loile tar ham te gorók goi. ARSAr ham ARSA gorók goi. Tar ham te gorók goi na, hotá híyan na hobi de. Ar noóile lorai goró. Lorai gorí mariyaré zibá uçí fare, íbaré fura koume support goríbo. Ze support no goríbo, taré kotol goríbo. Ham e duro no asé de. Héngori azad goríbi de dec. Te mili zagói, mili zagói, dilbar bejja hára, dui hára théng diyére de asé kina, fosol dinor mazé félai de sódde ne, goru sudar fua, goru suda, jana no dibi, mala no dibi, za azadi kile lobi, koum kile basabi, din kile basabi, din basaite janar jamal diya fore, koum basaite janar jamal diya fore. Nizor zomin sára din basai no fare, koum basai no fare, nizor zomin olla, nizor taza holla di féla foribo, nizor tiya, hamaiya tiya beggín di féla foribo. Goru suda, er bejja hára goru suda, hotá ekka fon doro gori are. Cúkuriya báiyain, onora to fúni faijjó, aññí yó fúinni. Mani aziyar gín ekkán añcé de mikká hotá óibo, murubbi sábor gín. Toi yíanolla abbara añci, añci to mone hoór. Zak, añci liyó abar aib dóribo, no añciyum. Ekkán hotá hoiyum aññí, lasottún, hás gorí Bangladecór muhájir kemot asó de híinore. Kiyólla hoó foredde? Aijjó foijjonto hanu kuwale bonno dóre fane hóde Camp 4-ot maramari, Kutupalongot maramari, Camp 5-ot maramari, Camp 10-ot maramari, Camp 13-ot maramari, endilla surotot. Foila surot Camp 13-or mazé ziín niki, zibá niki APBN-or boro aiccé, íba Indur fua. Íba Indur fua. Íte Ruáingga koum hoilé ítalla ki? Bic deikké fán, Azarail deikké fán. Ítar átor mazé óittor zonno hozon seráng diyé bóle RSO-ye. Tóile seráng mozin mozin íte manúic dórer. Zibá dórer, íbaré kemottu loti ullenda beijjiti gorí baijja baijja ere íte loiza. Hotá buzí faijjó niya? Aññí yián hoiyúm, uçá Indur fua, tui APBN-or boro óis bóli, Bangladecór muhájir kemor mazé muhájir ókkolór sóori faiyós bóli, toré céfa goríbolla di feçáiye dé. Ruáingga koumor céfa goríbolla, zotton goríbolla. Toré Ruáingga koumoré maribólla, beijjiti goríbolla diyé dé noó. Ítara hoijja diyé, yían ammá mazé hále hókal ali bisar gorí dibolla diyé dé. Toré maribólla diyé dé noó. Ekkán hotá mone rakís, kemor mazé tor endilla tottúnare siyasot ola, tottúnare bol ola, endilla boro ókkol aró accíl. Zibá niki Jafor. Jafor hoiyóre zibá niki accíl, íba yó de tonnán uggúa morotfua. Tonnán uggúa ódode fulic sorkari manúic. Ítar kessú lufe, lufe faf, fafe mittu. Lufe, luf goríyore raái no fari, hárami geza gólte gólte, ítaroré ekkán Allar ohi gozob aigiyé goi. Ítattú yíantu lori dagó foijjé. Yián hotá mone rakíbi, toré lamba no hoiyúm. Tui eddurot óile ekkána gorí estop goríbi buli acá gorír. Ruáingga koumoré zulum gorá. Hotá buzí faijjó né? Ruáingga koum nasotur noó, bekuf noó. Hotá buzí faijjó né? Beci salak. Etolla toré yián ekkán icára gorí diddi. Kiyá nosiyot hísabe ari. Tóile yar baade zedún niki pablik asó, Ruáingga koumor muhájir ókkol asó, éçe RSO buli hoi, folana buli hoi, dosana buli hoi, góliyoré koumoré koume zulum gorédde zodi óile, ek báiyoré zulum goillé 100 bái neeliba, ítare baijjaibálla. Ek báiyoré zodi zulum gorédde zodi óile, koumoré koume, Ruáingga koumoré koume zodi zulum gorédde zodi óile, onora ek báiyolla 100 bái neeliba, ek maar ek feçor bái endilla gorí. Endilla gorí ítar bisar tuáñrar háte gorí félaiba. Honó hókumotoré yó gosái no diba, honó ar difarmentoré yó no diba. Kiyólla no diba de? Íte uggúa Rohingya koum de tolla, añár koume añáre zodi zulum gorédde zodi óile, añár bisar aññí goríyum de, ar zonoré bisar nodiyum. Endilla goríyoré onorá bisar onorár háte goríba. Yar baade zaiyóre añára onorá Bangladecór mazé giyí sára diyé, añáráre céba goríbolla fulic focacon ókkol, hókumotor manúic ókkol, estaníyo báiyain ókkol beggún diyé, dhaktor, mastor beggún diyé. Añára tarár loiyóre gerabidi nogoijjúm, tarár loiyóre bol nogoijjúm. Kiyá? Házar óileyó musolman, insaniyot rakíyum, añáráre ekkán doccánor mazé ekkán hélaf gorédde yíanot. Tarár loiyóre añára mukabela nogoijjúm. Añáráttu hókumotor manúic diyé añáráre zotton goríbolla, céba goríbolla. Tará zodi añáráre zodi oinnaibábe zulum goillé, yían oinnair bisar oinnair mazé, hagos holome zikká gorá foré, íkka one goríyaye goríbou. Onoráttu nare dhoóñr dhoóñr matawala ziíne asé, iíne goríbou. Ítarar fáisala. Ítarare hoói fare, buzái fare, foót dóri fare, átot dóri fare, tarár gín, tuáñráttu nare uore manúic asé de, ítara, ítarare buzáibou, hókumotor maincóre. Añárálla zotok ducmoni goríbou gorók. Bangladecór hókumote, hókumotor focacon ókkole éçe kemot diyé de iíne. Añára ducmoni tará loi nogoijjúm. Zetok gúckaiyóre fúckaiyóre añáráre zulum goittó aibó aiyók, añára añárár koumor loiyóre target goijjúm de. Ziín niki añárár Ruáingga koumor nam diyóre ar uggúa fathi gorí farer, Bangladecór mazé gundaigiri gorí farer, ítarare añára sári nodiyum. Ek fúça uddúa ítarare sáribolla añára kucíc nogoijjúm. Acá gorí de onorá báiyain de fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore rakíba.